Ja pall on mängus ning Armand Škele saab hüppepallis selle palli endale ja Kalevil esimese rünnaku õigus. McLeod nüüd palliga Toomase vastu. Wilkinson vabaneb sealt ja annab nüüd alla Pambale, kes toob ilusti kaks punkti juurde ja PC Kalev Cramo Milesi peal. Ja Simons nüüd mängib Vassileviga kokku ja Vassilev läheb pead panema, aga Pamp lõpuks lahti see palli ja leiab hea sööduga Wilkinson ja Wilkinsonil tuleb. Siis saaks võib-olla vaikse eduse. Seal Toomas nüüd tema vastu ja saab hästi läbi minna ja kas tuleb ka kaks punkti juurde? Ei, McLeodis ka püsna lihtsa viske mööda. Miles leiab ilusti Simonsi ja sealt tuleb mees on vaba, siis see ameeriklane katet. Sööt läheb välja Kulaginile, kes läheb ka kohe viskele ning kahe punkti viske ja viigistakse siiski pall lõpuks ameeriklasele. Ameeriklane läheb siiski kolmesele ja tabab nüüd koos lõpusireeniga kolmese. Ehk siis kõige valusam lahendus. Minnakse puhkepausile, kuigi mängiti üsna. Kõike õnnestu kiiretada, aga nakkad õnnestu, kui sa vaatad praegu. Väga kiiresti panevad Krasne Krille mehed palli mängu ja McLeod võtab nüüd Milesi käes selle palli lihtsalt ära. Sööt läheb Škelele. Toomas Škele vastast. Škele proovib kolmest ja kolmene läheb ja Kalev on asunud teise poole alguses mängu juhtima 43 Simonsile. Ja Simons tagasi Vassilevile. Ilusti tuleb pool vastu ja paneb kulmi. Meistrivõistlustel eelmisel hooajal tuli teiseks, aga nüüd Škele leiab ilusti Elegarile ja tuleb juurde. No loodame, et see kätte see pall kukkus, siis tegelikult oli Elegar see, kes lükkas palli välja ja nüüd Keith McLeod. Seda küll, aga meeskonnad on tagasi Pase vastu tegema. Sööt välja Arbetile. Arbetilt kolmene teele ja see kolmene viigi 73. See läheb raske kolmese. Isegi üliraske kahese. See läheb mööda ja Krasne Krille mehed lauas. Ning Smith põrgatab rahulikult, annab veel Mässile, kes Škele söödab veel Keerlesele. Ja ongi kohtumine lõppenud, nii et Krasne Krõlja saab numbritega 83-73 tabelisse viienda võidu.